Non maius ad mirabilibus! Quid est, ineptule? Clara classis praefectus optimus, qui omnia maria, qui omnia pontus, qui omnia pelagos mutabilia dominum vestri, nihilominus non potest dormire nautas tuas. Quid? Non potest dormire nautas tuas, est coniuratio. Coniuratio! Coniuratio! Hoc male. Quare dicis non posse, ego qui omnes partes orbis terrarum vidi, et tam magnum pondus pecuniae ab rege, ab reginaque accipi? Nescio. Nescio. Hoc mare est vastum, numquam ullam terram videbimus. Timeo ni sint, bestias et animalia et monstra ferocia et ingentia. Volumus habet magnam temeritatem. Sic. Patriam meam virum et liberos nimis desidero. Venimus, vidimus, et domum redire volumus. Scio nos a limine orbis terrarum mox cadere. Nisi nos in Hispaniam statim redibimus, moriemur. Non ita, nisi nos in Hispaniam statim redibimus, colonus nobis necandus est. Quid est? Homines, nautae, videmini, o nautae, omnem gloriae spem perda de vi vestra tam cogitantes. Tantum cogitantes. Vita quoque mea mihi est cara. Mihi est cara. Et omnes homines vitam suam esse caram putant. Sed haec navigatio est a rege probata. Et si ab officio vestro discesseritis, unde vobis in Hispania dicetur. Ignosce mihi, a rege probata. A rege probata. Virine fortes vocabimini? Sumusne non viri? Itaque.